umor bo soksugia bokok sonjana toma bemar bo ongkha bwsak sakrobo bomol sawo khitoma sawo yathek sawo jana sai phaike ha sakara tong tui bisinga ma tong sai manleya bahike khaibo hamnai bomakhe moli jao gana jogoi bahike hamnai doctor thangka ochainiaro thangka blood test khlaika hataro thangni simi khaise salago tamkha thangjanai nokni bebak rang sabai naikha tabo khawwa hamri manai o samano o sakrok mano khane di okok mano tonai khapani tahte bukukchong ang tabuk phaisa phaja goro jibi hospital ni gana o kaisa dosrot bhavan nei tong thainok tongo orono tai hamya tubui tongoi tong phaja dakhok okra khoroksa tongo tamni jongjal ni bochuno ringmani khiaba khanaka borok belaike bigra tai chukjaya ar ni bisingo bosajak khoroni tongoni bisingo khoroksa sak hamya okay si borong bisingo to bigra ni bisingo sak hamya khai belaike jongjala klayo porike bomahai borni jongjal kya khanalayana ani ganono 5,000 takhokra khoroksa takhokrni mugamo ani mungdeben lodebu iya tam bomahai rok jongjal ni or sokmeni jongjal tei ko hamyani bang ma phekaro sinto joto jaga no mukamuki nai pheka Wai hospital Kolanpur hospital jibi bo naikha nai mani unya gedi jibi to tabu sungno jibi ni to yakai kha mane norok oro liya baire or thansi gedi sing rangkeni bi prai 25-30 din moto no thang tungke hamon pura apni ati bari uite bo ini phikung rok yakung rok ni ko thada kulibu gati ite tui thaibi mata anga borok to sigang si nara ge hisaba do bor tinja in koro tongoi ko horo lasi ini chondo bi ma tongka acha tabuk oro norok go baira thani ni samani omhai rajyo hni kur samada tong abo rok to saya mane o khorok to saka oro tongne wansang ko jibini nomo bumbai otlang khani chho jang saka dala an khan to rang tu beri ke tlang ni ko bosa aro hongkai amnai mo ro hongkai mungkin tongnai ডাক্তার কক্স লাগে না ডাক্তার কক্স ডাক্তার কব আইছে মানে বড় বড় নিয়া ইসিস আচ্ছা তাবুক ইনি নক দি অবস্থা বাহাই ইনি নগ বসাতে লই বিসিং অব খরক ককরাটা কইছে ম খাইতো 3 নাম্বার ও আচ্ছা খরক বরি না খরক বরি তাই মাসা খাইতো বসাইছুং নগ কলি বিন বাইসারা থাং কইছে তালতে কইছটা আও কইছে ঠিকই ব তাবুক বয়স কইছে Wes bini sob da bosong ngono takla nai no ka oh okay hamya ko jin romi to hamya 8 mas motong ka awa hai ka ke tabuk paithan jora tam wan suka nang paithan jora ko tam wan sunan jini ja do khawo tongnai rok nang saito sanu sin cm song rok no jini kubakra song rok sini chano suba suri keba belekhin kaham ang dati no tlang mo khatar rok tlang na sala ka iya ka hanya sima tong ai kan nasima tong sele tika hu tung bom hai ro kost ja kost to kihor jago yogo abo hai nang rokoi bo thime ya taka hai no asu riuri ku so kholo riuri kat na hari orok ja pokok romma ge tai sinima tong ya tong abo hai jaman ni korok jara tong ne ro bor bor nu nai nai nu ja bo ge do khoro khlogi Isa borno rohgari borok dokun ko ini sonina ko nati ko bobo sajo mane belai sama barke susi mariyo aja susi mariyo abo bangui matu tai bangui kari ma kari ga yakung ko pai temi yakung ko pai thei onek mai rosa mai che mai hai khop tarok sin sata Himalaya Himalaya ki japang Himalaya setunya wa hai romui gat nari romui matu ni para bro an para hai khas Kolanpur ni bu an deben kamu dada buksong au
Gerini bere kapai mahai tai mungsa lama kerjaka paithak bini naimung Lukurokni Chubachu tumuno luku chuba khangke ba Sanjanni Mwthang manana inya hikle anyo mokol nasigi langma bufuru chonok nese ma tongge sinai obosulu tini bini takho kora Devendra bini nokni kok simia cinti prasa kebangma sak hamya klai baksa hayo mokol nasigi kengai mano soyi boma bai basa bai kablai no paithak jora ahni ereng maro horo ahike rohonari kebo tumuno mutum yangi tongke oma hai kosto tek rongno kebo manjani bo tabuk no kumchubi tongke tai tabuk yago rang puisa tongo chubanani wan chubi tongo oma hai rongno chuba khangke no soi nongni chubachuni kam samu nangan hai ma tongkha tani ba norok nai Mansinai video galai ke busak sakrubjak kabjak tabuk se siklako kajana tongko lekhaporina tongko gobangma nopung hupungni barjatya tongko o umor soya sanino oma ke kalai thake bo suru bini nopungni simia bini life simia civil society ni kaisa tolak tulunani thangai tongo oma hani tungno ke boka suna hingake hadi nongba yangba je mantai chubalai thake oma hai nopungno oma hai cherai rokno asai songno kinang snamnai rokno mothanglaiana Norokni Chubachu nango joto maya ganang Kha Gwnang tai especially hapango tongnai rogi bokhago hai hine saka takhokra hai nuna blena hai na Kai khabang da bukong Norokni tungno khairma tonghaga tolawa rajak mobile number tongo aro Google Pay tongo kok sana bagi kebong number tai Google Pay hingate boni poribar jekun bong number rirwana hambai to sala madam bai kamo bong hai dong chusa na enggak sinmo samai jakai binmo o sajang mani yakung bai bisno sajang mana agi pula ka sengbono musuk rong thangan mas kisa sajang ma ba o korok जों थग मोथं बिराव मादि जख खायगा गाबोन परखा बान बारो गाबोन परखा या बुकुरनि रुगिं खा ताइ ताम खायगा जों ओंखा आगन पुलियान सिमि बिन मं माने आगन पुलिया ngano bana ma yakung sawo tangai yakung sawo na tang sasa nei to phanang bana thogri sumro malis khai rekha thogri sum malis khanan parai kai ya deba du paran dogana te malis na har kholi ne ka bana ojing ya de pas mas sekali ko babo ngai kolam pur batlang goi phonoi bitro sari nai ka abo bong ya ngai ta sana harai pore ka khalai sari nai ka supre bor ma o kucing kolam pur no ya abon bor khoit lang man pore ngai abro atanya sari nai man india ngai ba isang ya mang ya ngai sun chini je nai ka nai be ka ngai ta ho puro go 저는 사절에 집이 탄전에 너라고 doctor 가면 그런 집이 되면은 딱고 그 저는 사절에 배가서 앞으로 가려고 그러고 인간 벌거라 파이선 저비 진동하게 동파이 아까 좀 사고 폴라 폴라 사가서는 바이레 랑만 가서 너무 어려기는 근데 안 사정 사가 사정 바이레 거나 어거 그래네 không ta cứ đây sự nó sẽ có một đợt khởi đó đi sai cả để ở cái sự rằng rồi cái sự nó không bắt thằng thì cái tay sẽ không nó anh ta vô rồi có đâu sao là nó sẽ là hàm nhân ta cái anh chỉ có bao nhiêu hàm nhân ta cái anh này yếu ta Opo hai rugia ni nongi bin babu ama soro duduk ke tau nih kerai mutin apa deh thoi maya sai maya bini apte kore bana Bertemu Korea tau nanda itu bokaruka bo kai kelas 9 jora porikha kelas 9 pore we aku bo 9 kampung kanyo bo aku atinyo mana aku to ko no ko yang kai o hai ba sa ba thai bo pore kharo mari ya rong thang ka ta bon he bo isu ro thang li ya amole bisro sare su lo bo sa ni tau ko bono kamo ko de tes khai hi dakar mane jong kha kha khai bai kha khai ma kai ni tau dakar ape tun la sap om hai ke ham nai ni
Borok itu bayar itu langkah nyomor lagi, orang sah bayar itu lagi sah, bayar itu lagi nanti pun kontak kere. Apa nang? Nal lukurong sarang ke mung cara jemput ke hamil malah anak sajok kaiwe tungki jahna. Nong parapro? Khas palan pura. Bung ini Sahena debroma. Bilga sanjana debroma. Nak song ko ini. Koine sing bubagra songno ba dara CM sini mantri jok tongnai borong singke koyong ko koyo mane borok Chubachu kita khaitu jenga ko naita borok dikheba tun khata ro khanok langi nai mano abo mana ngau borok sini ko tani kum kai lama tun nogo de tongoni ko bhalo ni solo gari do ota busung nai sinani bugase bari li able Munthani bona hazar nang ko bangna ani mun deben no